Kalian punya gak sih temen yang suka nyebutin pipi kalian? Aku tuh punya. Setiap aku jumpa tuh sama dia selalu bilang, mochi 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 apa? Aku tuh punyanya pipi, gak punya mochi. Itu tuh yang bikin aku tuh kayak gak mau teman sama dia, kesel gitu. Pas kalau asal jumpa aku bilang mochi, emang aku makanan? Ya guys, kalau makanannya makanan bisa bedain gak? Gak bisa bedain kali dia ya. Makanan-makanan, mochi-mochi, makanan-makanan